Ah, hai. Mari. Awas blocking, blocking, blocking. Ini barang-barang ini banyak barang-barang kau galo ini pecaknyo. Segalo barang-barang mak ini betumpuk di warung Abah galo. Lah, caro Maria, wak Abah. Oh, dari pagi sampai malam. Iyo, kau bawa balik lah barang-barang kau. Aman paket datangnyo ke sini lah, alamatnyo. Betumpuk di sini galo. Wak Abah yang ringkes. Ih, nyamuk galo nah, nyingok nah Maria kau ni. Ih, dah barang-barang keruan ke. Beres ke ini nih. Jadi biso masuk barang-barang baru. Secaro, kau nak tahu dak, warung Abah ini kan sekarang sudah jadi agen mandiri. Yo. Kito ni sekarang lah kayo ini. Iyo, sudah jadi, untung banyak. Sejak jadi agen mandiri ini, sudah bisa mempermudah masyarakat sekitar. Ah, nak pembayaran apo, nak nabung, buka rekening dan sebagainyo. Uji kabar, wak Abah. Nah, wong ke sini galo, akhirnyo belanjo di sini. Akhirnyo keuntungan wak Abah ni banyak. Nah. Eh, dah bagus pulo obat yang kubeli ke tadi, ngoceh. Karena keuntungan kito banyak, apalagi kemarin kito. Iyo, banyak ni duit cash kito. Ketemu dengan Pak Iwan. Iyo. Nah, dijuk oleh beliau kur kan. Ah, buka cabang lagi. Kito nak buka cabang lagi gara-gara wong ni ke sini galo, jadi kito jadi agen mandiri. Bener kau dulu, Maria, keruan kau barang-barang kau galo nah, jingok nah. Kagek tamu datang galo. Kau ke pasar kan kemarin ni, kopi dak kau gantung. Iyo, Abah, kopi tinggal dikit. Kamu duo laki bini hari ini nak ngoceh bae. Iyo, secaro kan memang gawe kau beringkes-beringkes ini. Bukan gawe kami, kan gawe kami. Tibo-tibo ngilang main di dam dio. Iyo. Nah. Nah, wak Ebok, kito ini kan duit kito ni semakin lamo semakin banyak. Ya. Nah, nak Tapi wong ni masih nak cash, eh? Iyo, nak nyetor, nak ke mano, kagek ngantri di Bank Mandiri, kagek cak mano. Nah, itulah dak tahu kagek ujinyo Maria ni ado kenalan ujinyo Bank Mandiri. Bukannyo apo, ninggal ke warung ni kan sayang, banyak pembelinyo. Kagek tinggal warung. Kito di sini bae biarlah, rugi. Tenang bae, ado kawan kakak aku, dio itu alumni Bujang Palembang tahun 92. Wah. Nah. Belagak pasti buang. Bujang Palembang tahun 92. Iyo. Samo cak Abah. Wak Abah kan bujang buntu 92. Nah, dio tu jugo ketuo taekwondo apo itu? Iyo, yang nerajang itu, eh? Iyo. Iyo. Oh, ketuo taekwondo Kota Palembang? Kota Palembang. Oh, sekarang kenalan ini? Kakak kau. Nah, sekarang ini beliau itu jadi? Jadi salah satu head di Mandiri. Head. Oh, di Bank Mandiri. Head apo cubo kau jelaske, cubo apo dio? Head tu uji wong tu kepala. Nah, kepala apo cubo? Pokoknyo kepala di Bank Mandiri. Oh. Apo dio kepala mandiri nian? Amin, kito doake berarti. Iyo. Lagi dio nak datang sini. Nak datang sini. Nah, ya sudah, jadi kito nak nanya itulah, kito ni. Pelayanan ini supaya kito misalnyo kami ni banyak duit cash ini nah. Ngeri kami nak ke bank tu. Yo, duit cash numpuk terus, gaji aku nak nambah-nambah. Iyo, kan sesuai gawe kau, Maria. Sesuai gawe pulo. Gawe dak katik gaji besak ini dah. Iyo. Kau ni beringkes dulu ini. Nyusun kopi lagi dak galak. Minta duit, gawe kau. Lagi. Belanjo kau tu. Aku nak buat kopi kagek kalau bapak itu lah datang. Iyo. Nah, roti. Susun lah. Roti. Salam. Oh, salam. Nah, ya Allah. Ya, ya, ya. Ay, jangan, jangan, jangan. Ya Allah. Belago gitu. Duduk, duduk, Pak, duduk, Pak, duduk, Pak. Ya Allah. Ui. Sini, Teh. Boleh, Pak, ini, Pak. Nah, tetap menjaga, Pak. Saya itu boleh. Iya, tetap. Ya Allah, lah kesehat-sehatnyo. Iyo, wong kayo galo ini. Iyo, wong kayo galo. Wajar dia sehat, dikit-dikit, ah, dikit-dikit, ah. Wah, bergerak terus, eh. Mano duit banyak pulo, eh. Sehat, idak buntu. Ya Allah. Ini kejingokan dari bajunyo, ini Mandiri galo ini pecaknyo. Iya. Iya. Oh. Mandiri. Memang sejak kami mengenal Mandiri, warung kami ini semakin berseri. Banyak duit masuk, eh. Benar, jadi agen Mandiri kami ni, warung kami ni banyak yang datang, Pak. Alhamdulillah. Iya, jadi masyarakat memudahkan nian, eh. Dio nak apo-apo, so transfer, so tunai, nak bayar ini, bayar itu. Jadi kami banyak pemasukan, alhamdulillah, Pak. Ya Allah, terima kasih nian kami untuk Mandiri, eh. Heeh, warung kami ni, walaupun warung kami ada cuma ada kopi ni lah, Pak. Kenali dulu. Kenali dulu, kenali dulu. Nah. Itu Pak Ade. Nah, ini dia yang Pak Ade yang Bujang Palembang itu. Alumni Bujang Palembang. Ya Allah, suai lah, besak tinggi belagak, eh. Oh, jadi beliau ini, nama beliau panjangnya adalah Pak Ade Arif Muhtar. Nah. Selaku Regional Operation Head. Atau disingkat dengan ROH. Roh halus. Kan Regional Operational Head. Nah, sudah itu ada lagi Pak Kaharudin. Nah, ini. Ah, Pak Kahar ya, Pak Kaharudin ini adalah E-Channel Operation Head di Mandiri. Wah, pokoknya kepala galo ini, Maria. Kepala galo yang datang. Nah, yang imut-imut ini. Ini adalah Pak Masruri. Nah. Ya, walaupun beliau sudah tua, kagek masih tetap awet. Oh. Karena selama-lamanya beliau dipanggil Mas. Oh. Nah, iya. Mas Ruri. Sebagai? Mas Ruri ini sebagai Cash and Clearing Operation Head. Nah, head galo berarti sebelah-sebelah kito nih, Maria. Iya. Palak galo. Palak galo. Iya, jangan salah-salah. Bagus kenalan Maria ini. Iya. Idak, nak nanyo kami bapak betigo dari mano tadi tu? Keliling apo mak mano? Yo, jadi kami tadi tu lagi nyingok sikok-sikok ATM tadi, eh. Oh, lagi ada nyingok ATM. Kami tadi. Nah, jadi tadi nyebut-nyebut jugo apo? Masalah roh tadi, eh. Nah, iya, apo yo, Pak, roh tu, Pak? Tadi, Pak, kami tu bingung. Kalau roh tu ini bukan roh halus, bukan. Ini roh nyasar ini. Roh nyasar. Jadi kalau di region tu, nah, di region tu ado namonyo manajemen itu sikok di pucuk ini ya, namonyo regional CEO. Oh. Ah, itu ya. Lalu di bawah ado tigo ikok. Kalau nyebut wong tu wakil atau deputi. Nah, ado namonyo RCTH atau RCBDH. Nah, sikok tadi namonyo roh. Nah, kalau namonyo RCTH tadi yang ngurusi duit atau funding. Nah, dana pihak ketigo. Oh. Nah, cak ngurusi tabungan, ngurusi deposito, segala macem lah pokoknyo deh. Nah, kalau RCBDH tadi yang pernah kemarin ke sini kan, eh? Ya. Nah, itu ngurusi kredit yo. Ya. Kredit dia baik yang kecil, mikro, sampai yang tengah, menengah. Nah, itu urusannya di namanya RCBDH. Nah, amen kito ni tadi, ya, singgo banget lah, pacak urusan namanya operasional tadi. Iya. Nah, amen di bawah kito ni tadi, ado loroannyo tadi, namo ECO, urus ATM. Oh. Nah, di bawah koordinasi kito, sikok lagi ngurusi duit-duit. Nah, ado sikok lagi ngurusi namonyo business support head, kagek wong yang datang ke sini. Oh, nak datang jugo. Nah, iya, di situ tu ado kagek. Dio lagi sekarang ni lagi interview dio. Oh, jadi, lagi interview. Gawe BSH ni tadi tu, dio nangani masalah SDM. Nah, jugo nangani masalah urusan-urusan ke pengadilan, legal namonyo. Ah, ya, legal. Ado ngurusi masalah jaringan. Oh, jaringan. Jaringan kito. Jadi jaringan tu cabang-cabang, segala macam. Lalu sikok lagi ngurusi masalah servis dan pelayanan. Nah, kualitas, apa, kualitas layanan itu kito ukur. Macam itu ceritonyo, Wabak. Oh, itu dio. Banyak. Jadi banyak jadi roh. Iya, roh tu. Nak tiduk rasonyo. Kabarnyo ini atlet taekwondo jugo bapak ini. Iya. Ketua taekwondo Kota Palembang pulo. Ah, mohon maaf, Pak. Coba belah duo dulu meja. Bukan ilmunyo, oh, belah duo tu. Iya, lain, lain bidangnya. Jadi kito nak nanyo dengan Pak Ade ni, pelayanan nasabah tu apo nian? Apo dio nian, Pak? Nah, kalau kito ngomong ke pelayanan nasabah ni sebenarnyo kito dak lepas, eh, dak lepas dari konsep namonyo sebagai seorang bankers. Maka wong tu begawe di bank, bankers tu lah, maka wong tu. Bankers. Nah, bankers. Ado tigo prinsip sebenarnyo, ado tigo pilar yang harus dipahami kalau wong tu jadi bankers. Pertamo, idak akan lepas dio bicara bisnis harus meningkat. Harus tumbuh, harus growth. Amen dak tu, ya kan, cak kito sini kan. Iya, iya, Pak. Bejualan dak untung, repot. Iya. Repot. Mano nutup, Pak, kami, Pak. Iya. Nak ngajuk kesese kan, Cek Maria tadi. Iya. Repot. Gawe dak katik, gaji nak besak. Nah, itu dio. Sikok lagi, keduonyo namonyo operasional tu harus terjago. Oh. Kalau, kenapa sebut operasional terjago tu? Karena kito berkaitan samo regulator, regulasi, baik itu ketentuan dari internal kito maupun kito meloki ketentuan dari regulator. Wajib kito meloki, dak pacak idak itu. Iyo, eh. Nah, yang terakhir tadi namonyo servis meningkat. Oh. Itu pelayanan. Jadi kito itu kalau konsep nak pelayanan dengan nasabah tu harus terjago. Minimal ekspektasi dio ado. Wah. Ah, harus kito penuhi ekspektasi itu. Nah, aku kasih contoh dikit mak ini. Kalau kito nerimo telepon, nah, nerimo telepon tu bae, nah, ini namanya servis tadi, eh. Iya, iya. Idak pacak, men kito namanya pelayanan kito tu telepon bedering-dering dak diangkat. Nah, minimal tigo kali. Jadi duo kali tu saut langsung. Langsung simbat lah telepon. Sambut, eh. Ah, langsung sambut. Angkat telepon, cayo ni kan, umpama aku customer service. Iya. Nah, kito set, angkat telepon, tring, tring. Nah, keduo laju kito sambut lah, cet. Selamat pagi, dengan tadi customer service bisa dibantu. Ah, iya. Itu. Cak itu, eh. Berarti Maria harus banyak belajar dengan Pak Ade ni. Jadi kendak-kendak bae kalau dia ngomong, Pak. Kalau sampai bekering-kering dak diangkat-angkat wong, bener nian, di kuburan, bukan bank, gitu. Nah. Sungkan pulo wong laju nelpon yo dah, Pak. Sungkan pulo, jadi langsung diangkat lah. Langsung cepet, eh. Untuk mendukung pelayanan tadi, kito jugo dilengkapi dengan namonyo cabang-cabang atau jaringan kito. Iyo. Nah, kito ni nangani hampir enam provinsi. Total cabang kito ni ado 227 cabang. Wow. Di enam provinsi ni. Di provinsi. Ya, untuk memudahkan komunikasi kito. Itu dio. Gitu. Hebat. Ah, kalau ATM banyak kito. Nah, Pak Kahar ini Pak Kahar. Ah, Pak Kahar tadi. Bos ATM jadi Pak Kahar. Iya. Di mano-mano ATM Mandiri tu ado galo. Ado galo, benar. Bukan sikok, kapan sederet tigo, Bang. Nah. Cuma banyak pulo nasabahnyo. Iya, nian tu, itu nando ke masyarakat kito ni banyak yang nabung di Mandiri. Mandiri. Jadi ATM Mandiri ni punyo berapo macam, Pak, kiro-kiro ATM-nyo? Yo, jadi ATM Mandiri ni semuanya ada 885. 800? Itu satu region ya. Satu region. Kalau untuk Sumsel sendiri ada 333. Itu yang ada di Kota Palembang 227. ATM. Yang luarnya 106. Jadi memang kalau jumlah di Palembang ini kotanya kan kota yang besar ya. Jadi ya apa namanya, banyak gitu. Kalau jenisnya itu sekarang ada duo ya. Ada duo. Yang pertama ATM biaso ya, ATM yang narik biasa ya, yang narik tunai biaso itu. Terus untuk transaksi non tunai juga ado galo di situ. Oh. Ado banyak, ada 350 lebih tuh, apa namonyo, kito pacak bertransaksi di situ. Lebih. Terus yang baru ini ado yang namanya ATM tarik setor. Setor tunai itu bukan, Pak? Iya, setor tunai. Tapi jugo pacak narik. Narik. Oh, bisa narik juga. Gitu. Jadi selain misalnya tadi yo ada pedagang katanya, "Wah, Ebok ini banyak duitnyo kan sekarang." Iya, kami nih. Kami nih, Pak. Itu pacak disetor ke ATM itu, ATM. ATM setor itu, Pak, ya? Namonyo CRM. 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 Ya. Jadi cash recycle machine. Gitu. Karena recycle, ngapo namonyo cak itu? Karena kito pacak setor, saat yang samo wong jugo pacak narik. Narik. Jadi duit yang ditarik itu duit wong jugo gitu. Iya. Saling tarik-tarik. Iya, tarik-tarik. Jadi dak habis-habis tuh duitnya di situ. Muter-muter bae di situ. Cak itu. Jadi lebih aman tuh nyetor di situ, Pak, ya? Aman. Ah, jadi kami dak perlu nak ke bank lagi, Pak. Duit kami yang banyak di dalam sini nih, Pak. Dak perlu lagi, ya. Kalau kito nyetor di mesin ATM-nyo Mandiri tu, kapan nyengok rekening nambah. Nah, men nyetor ke sebelah ini kurang. Kurang dua lembar, kurang tiga lembar. Ini bangkrut warung. Sebelah beraso. Iya kan, pengen nih, wong harus hidup tuh berkembang. Iya. Jadi nah, kalau untuk Pak Masruri ini percaya ini urusannyo duit. Duit. Ya, urusan duit. Kualitas duit kito ini nah, cak mano, Pak? Ya, tadi kan sudah diterangkan dengan Pak Kahar ya. Pak Kahar itu yang ngurusi ATM. ATM-nyo. ATM-nyo. Kalau aku ini yang ngisi. Ngurusi isi. Oh, isinya ATM. Ngurusi duitnyo. Ya, duitnyo itu untuk di ATM Mandiri ini sudah dipastike itu asli. Asli. Gitu. Karena apa? Di tempat saya itu ngurusin yang namanya uang yang sudah disortir. Oh. Sortir itu apa sih? Cak beli duku itu nah. Iya, iya. Mana yang busuk, mana yang kecil, itu memisah-misahkan. Dipilah-pilah, ya. Dipilah-pilah. Kalau di tempat Mandiri, di Mandiri juga yang sebelum dimasukkan ke ATM, itu duitnya dipisah-pisah. Yang buruk, yang baru dipisah. Yang buruk, yang baru, yang mana yang layak edar, mana yang tidak layak edar. Nah, yang sudah dimasukkan ke mesin ATM itu adalah uang-uang yang layak edar. Gitu. Pantesan bagus-bagus kalau dari awal. Ya, itulah untuk servisnya ke nasabah. Pak, iyo. Terus ada catatannya juga. Ini kan saat ini kan pandemi, di mana corona merebak di mana-mana. Telepon. Halo. Harus angkat, harus angkat. Halo. Halo. Halo, dengan Warung Ebok sama Mariani, itu di siapa ya? Mariani. Mariani di? Oh, Pak Anang. Pak Anang, kalau basing bae, Mariani, Aryani, Aryani. Halo. Halo. Pak Anang. Pak Anang. Iyo, cak mano? Yes, who's speaking? Suaranya mana, Pak? Belum masuk, Pak. Ya. Nah, lo? Ah, ado, eh? Ado. Ya, silakan Pak Anang. Iyo, Ya. Nak nanyo, kan kalau ATM Mandiri itu biasanya warnanya biru-biru, Pak. Ya, benar. Biru. Nah, kadang kan kayak di bandara, ada ini, ada nuansa merahnya itu. Oh. Oh, nah, itu ngapo, Pak, itu, Pak? Apa bedanya dengan yang biru yang biasa kita lihat itu, Pak? Oh, berarti Pak Anang ini pernah nemu ATM yang merah-merah itu, ya? Di bandara, ya? Di bandara itu, Pak, ya? Bandara, galak kita mudik-mudik, kan. Wah, mudik di bandara. Mudik di bandara. Mudik mana, Pak? Agak sombong Pak Anang ini. Itu berarti Bapak siapa yang jawab, tapi jangan jawab dulu, Pak. Kita nak iklan dulu. Iya, kami habis iklan. Jadi pemirsa jangan kemana-mana, tetap di Warung Heboh.